Zoli garson. Alala mama, ki pe dir, ki manier, konfinnman pe bien pase? Mo pe atann zot reponn la. Ah, korek. Ah, mari serye, mari serye. Alor, zordi, hein? Alert rouz aster la mem? Enn lot sa nana. Anou chek enn kou deroule. Azio, azio. Laflim, laflim. Ena enn live inn deroule lor Instagram. Ek zafer la inn pran dife ziska ponpie pa pe kapav fer nanye. Hein, hein, mo'nn gagn live la la. Anou al chek sa enn kout. Eh, kouma to vinn zwenn mwa la? Wey, kan konfinnman fini. Wey, be selman, mo donn twa 500 roupi mwa, hein. Gete akete ki sa pou donn twa. Parski pa kapav atann to vinn zwenn mwa. Mwa, mo bizin donn twa kas pou met lesans. To pe rod dir mwa enn mandian la? Kifer to bizin met mo lepase ladan? To bien kone ki kalite li fucking hurtful pou mwa. Mo pe met enn mari zefor lor mwa, e twa to pe montre dimoun enn version de mwa ki mo nepli ete, e ki mo pe rod fer disparet. Wey, be, kan to pe rod fer disparet, to, se pa ki To enerv mwa! Be kan ou rant dan la, ou pa kapav atak enn dimoun. Atak kwa ki mo'nn dir? Eh, res trankil. Arouna light. Tchou, mon Dieu, mon Dieu, so, so, so. Bon, la nou pou ena le privilez, kouma dir taler, nou pou demann bann kestion, pou demann zot exakteman ki'nn arive. Me avan tou, avan tou, mesdames et messieurs, bienvenue dan zot show prefere, The Lockdown Guest. Donk, avek nou zordi, nou pou ena Nishal, nou pou ena osi Kola Wizi, ek biensir, mesdames et messieurs, nou pou ena sa bann invite lor live la, pou vinn explik nou inpe ki'nn deroule. La, nou ena deza Nishal an lign, nou pou al koz ar li, ek, alor, Nishal, comment ça va? Alors, moi, je suis correct, hein. J'espère que vous allez bien. Mais j'espère que vous allez mieux aussi, mais je crois pas. Ah, mari serye. Moi aussi, je vais mari, mari bien la, ouais. Sinon, ki bon proze, Nishal? Alors là, je me concentre sur un projet là. Je vais écrire un dictionnaire à la Nishal pour les personnes qui ne savent pas parler le français. Il peut apprendre à parler le français aussi, hein. Mais j'espère que ça va pas marcher, mais j'espère que ça va galouper, mais j'y crois pas. Ah, super sa. Me la, moi aussi, je pa pe tro krwar mem la, mais j'espère que ça va galouper, comme tu me le dis. Je te souhaite une très bonne chance pour ça. Mais avant que tu pars, pourras-tu nous dire un peu, pourras-tu nous faire un danse à la Nishal, s'il te plaît? Ah, ben bien sûr, pourquoi pas, hein. Moi, bientôt, restez connectés, hein. Je vais monter un masterclass de danse. Restez bien branchés, restez bien connectés aussi, hein. Et alors, passons à la danse, hein. Je vais commencer de danser maintenant. Pou fer pa pou fer la, fode get lor TikTok, to pe roul sa. Pena roul konfinnman, nou pa get sa. Ale vini, vinn roul sa, montre ki to konpran sa. Pou fer pa pou fer la, fode get lor TikTok, to pe roul sa. Pena roul konfinnman, nou pa get sa. Ale vini, vinn roul sa, montre ki to konpran sa. Pa batman, nou kontan roulman, kot pase to get nou, we nou res dan tan, pa get traka korona, fode get dan transpor, li ape fer sinema. Waw, super sa. Kan mo get twa danse, mo santi mo bann lezo fer Z. Bon, bon, merci Nishal pour être là avec nous. Je te retrouve bientôt pour tes projets. Et maintenant, mesdames et messieurs, sans plus tarder, on va accueillir Kola Wizi après sa générique-là. Alors, Kola Wizi avec nous in the place. Alors, comment ça va, monsieur Kola Wizi? Eh, ki laksan ou pe koze? Ki sa bann laksan franse vinn koze la sa? Ayo, sorry, eskize, eskize. Be, Kola, be mo tann dir to pa pe travay la, be to pe rod enn travay? Eh, Kola Wizi dan laplas 420 22 31 171, ki travay to pe koze? Tomem to figir koumadir to rod enn travay. Tu bouges, tu bouges pas, tu bouges dan banbou. Ah, kalme twa, kalme twa. Ben, nou la zordi akoz to nouvo sante ki to'nn tire, inn fer inpe le buzz. Be, nou la zordi, nou ti anvi ki to sant enn bout pou nou kanmem. Wey, selman kave to krwar. Donn mwa 2500, kan Guyane la fini, parski kave to krwar, mo pa sant gratis, mwa. Dezan pran mo pe kras sante la, korek to pey mwa. To enn makro fik an flik, mwa, mo enn lerwa fik an flak. Enn lot sa nana, enn lot sa nana, kola sa nana. Enn lot level sa nana, kola sa nana. Wey, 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 vremem, vremem, enn lot level mem sa nana. Pa gagn pran. Bon, la, Kola, la nou gagn bann komanter depi Lenn, bann la pe dir, "Hum aapse pyar karte hain." Setadir, bann la pe dir, zot kontan twa boukou. Oh, be pyar savedir kontan. E ki, serye? E, be sem, savedir si mo dir enn fam mo pyar li, savedir mo dir mo kontan li. Oh, savedir mo bizin dir li, vinn la, mo bizin dir li, pyar li. Oh, e, be sem, me rien mo ti pe fer. E, be savedir, mo bizin dir li, pyar li, pa vinn li. E, ena beze la. Ah wey, exak, exak. Ek la, avan ki mwa bann la bann mo show, mo bizin pyar aster mwa. Zenerik, silvouple. La, medam e mesie, san pli tarde, nou pou al avek bann viktim ki'nn pase lor sa live la. Nou pou ale, nou pou demann zot, mo koleg pou demann zot enn bann kestion par rapor a seki'nn arive exakteman. Wi, bonzour. Yer, seki ou'nn trouve dan live la, se enn bann verite ki'nn arive. Kone, a sak fwa ou al zwenn enn 35, ou pa kapav donn li 500 pou met lesans. Ou kone, dakor, pou lapremier fwa nou kapav donn li 500 roupi. Ou kone, enn pwason kan ou'nn fini lapes, ou pa kapav re-avoy lalinn lapes li ankor. Ou kone, de lame tape fer son, apre de dimoun la, seki gagn bon. Plis de sa, yer dan live, mo'nn dir sa kat verite la, mo'nn trouv so figir inn sanze, mo'nn trouv li fristre, epi mo'nn trouve koumadir so lizie ti kapav tonbe tou. Kot nou pe ale? Fouf, enn de kou sa bann desizion mo pran la, mo regrete dan mo lavi, matlo. Fouf. Non, me pa akoz 500 roupi li fer koumsa kanmem. Mo kone ena konfinnman tousa, pa pe kapav al lotel pou show off. Pa ve dir li vinn lor live, li koumans dir laverite koumsa kanmem. Non, be, parfwa, mo al lotel dan bis. Lerla laba mo sanz linz pou zis mo kapav tir foto. Ah, pa fasil parfwa, hein? Enn live kapav fer twa vinn enn meme dan lespas 1 segonn. Samem dir bann zenn, samem dir, pa les zot inflianse par sa bann influencer la. Pa tou seki zot montre ki vre. Pa zot tou ki ena label vi de lix, kwa. Personn pa parfe, hein? E pli inportan, bann zenn sirtou, kone kouma zot servi zot Instagram, kone ki pe mete lor sa. Ek nou, nou pou zwenn dan nou prosin epizod. Pa bliye komant kisannla zot le, e si zot pankor subscribe, subscribe. Arete mopion, mo pe dir aret, kwa. Follow nou lor nou paz Instagram, Facebook e TikTok, akoz nou pe met ankor bann video laba. Sinon, mwa, mo ale, mo al check bann live, mo get enn kout ki bann prosin content mo kapav gagne pou pas lemision la. E nou zwenn la prosenn epizod. Peace. E, B, E, an, E, ta, E. Joli garçon. Ah oui, mon Robert. Kaka, soso.